Ko sjedi? Ko sjedi? A? Ko sjedi? Ne mora nešto. Da vidi mama kako sjediš. Hej. Ma joj, jel te dosadilo? A ja, znaš. Toliko sjedinj. Imam pametnijeg posla reći. Sigurno. Bebo moja. Imaš pametnijeg posla? Bebo. A? Imaš li? Bebo. Jel imaš pametnijeg posla? Šta je bilo? Reci mami. A? Hoću pokazat mami kako sjediš? Bravo. Ajde sad sjedi. Pokaži mami kako sjediš. Hoćeš Miša? Malo ti fali. Esto vale. Esto visi podana. Mamina gimnastičarka. Gimnastičarka mamina. Hoćeš sjest Miša? Treba li pogurat? Treba li pogurat? Ma treba malo reći. Bebela guza preteže.